sana ukiwa na bibi. Ukiwa na bibi wa ndugu zangu utaheshimiwa. Ukiwa na bibi wa ndugu zangu utaheshimiwa. Oishike nabo bari omu mpaka z'ekyetaano. Hurra, hurra, webare district NRM chairperson. Webare prof. Kare kare murinsabe tubaterere omu ngaro munonga. Kiwaju nuwe yaruremesize oruguuto ngu ba MPs bagire kurugambaho nimweshimubaga muriyo orashiga muti iwe orugambireho kahe mwenu. Hati omurimo gumwe ogwandeeta aha hati mukampa akaruru nishitaho omu rukiiko ogwa Central Executive Committee ogwa NRM orukuru, kandi nitwe twine obuvunanizibwa okushwijuma n'okureebuuza bamemba ba paramenti aba yero. Tubataha bukiiko, tubaheereza obuvunanizibwa, tubaheereza emirimo y'okukora omu paramenti. Mbwenu I can authoritatively assess their performance nka bamemba b'ekibiina. Na twashitama twena titukagamba ery'izooba mbwenu otaasesinga ninga shi kuheereza maxi MP kurugiirira ebi wareeba aha TV. Emirimo emingi ei barikukora tibakagikorera aha TV aho omu plenary. Emingi nibagikorera omu bukiiko. Hariho obukiiko bwa paramenti, sipiika nija kubigambaho obwire bwaboneka, ei ba MPs barikubugana naitwe ba minisita tureesire enteekateeka za gavumenti, reero ba MPs barikwishwijuma nibo barikutubuuriza. Babugana minisita w'eryenkuuto, ba MPs bakagira ngu itwe abashema na Ankole hariho enkuuto. Yenda kubasiima okukwatanisa okumukwatanise nanye. Right Honorable Speaker, Shema nja kukora summary. Shema education bakozire gye, abaana baitu bashomire gye omwaka ogu. Kandi twenda through you kusiima gavumenti. Ahabw'okuba gavumenti nkazayo nashakayo ebitabo bya curriculum ensya twabigabira abaana throughout the constituency. Abaana babishoma, abaana bakozire gye. Okureba ngu kunuuya witu hariyo abaana baihireyo 4 omu kyamushanju. Hariyo abaana okurwica omu tukaihayo omwana. Omwana ori aho taine na fiizi, kwonka akashoma gye yaihayo 4 points. Kandi omwana ogwo ariwera Nyange eshaaha egi. Nenda kugambira ahari amarwariro, Right Honorable Speaker. Siima gavumenti nk'oku wahurira Shema egi itwe tukehayo nk'abajwekyerwa kukorera hamwe. Itwe ekizibu kyaitu omuri Shema North, nangwa ti Shema North yenka, ekizibu kyaitu eki turikutaha ahagati omu paramenti n'eky'oruguuto rwaitu orurikuruga Bwizibwera rukaraba Nyakambu rukagwisa Kabwohe rukagumizamu rukiruga Nyakambu rukazoha Mwijukye. Nashemerwa munonga Mwijukye munywani wangye kwija aha, kandi niwe ninkushaba manya turuga omu kyanga kimwe rugayo oramutyeho abantu. Ninja nk'itaano kumbe aza kuteera esimu General wamara agira ati ati bishokwe mwanambira ati Kibaju yaheza kunterera na bagyenzi be abashema na Kateshi na Mushemeza ati Kibaju nanterera esimu ati mwena iwe watamu ntekikutusaasa ni kimwe ahabw'okuba oruguuto turikubaasa kuhika Buhweju rutarabire Sheema. Turikubaasa Tirikubaasa kuhika Buhweju ritarabire Mbarara. Nikyo nkwikiriza na Mushemeza eky'okugira ngu omuntu ariremesa. Haine owaizire Buhweju akagira ati nkaye mwine koransi ati kwonka kandi Mwijukye akagiremesa. Baamugira ngu nk'etariizire ekakumanya kamba. Reero tukamanya ngu bakagiremesa ahabwa Mwijukye. N'ahabw'ekyo tikubaasa kuremesa koransi kwonka ekirungi tukwataniise twena twagamba eiraka rimwe kandi omu paramenti ninye shadow minister wa works and transport. Twagamba eiraka rimwe twikirizangana, twaza n'omu finance hamwe nka guruupu, ministry wa finance n'akakiiko ka physical infrastructure right honourable speaker karugire kunuya karambura Sheema kaza na Buhweju kugira ngu ekiija omu kakiiko kikushaba esente babe nibamanya embeera y'oruguuto rukozire ki rurimu. Mbwenu hati itwe eki twaza kukora n'okureba ngu twarwarira ekyo twakiheza. Ekya muheru munonga abantu baasheema ekikushemeza ekikukora kubi sheema na Hweju nikitukora kubi. Ati, Imwe mube nimuhurira nitugamba oruguuto, oruguuto, mutagira ngu tutuurayo tugwejegyeire. Abamwe nimuza aho mutujuma aha mikutu. Oruguuto rubaremire, manya ki? Memba wa paramenti takukora oruguuto bajeti etagizire ki? Etarabiremu. Nimwebaza Honourable Kibaju abaire ari aha mpaha. Itwe na Honourable Kateshi na Professor Tutwize we abahize kutebeekanisa twabugana Minisita wa Works. Minisita wa Works yatugambira oruguuto oru na Deputy Speaker nimanya naaza kwongyereraho. Yatugambira oku ruragyende, oku rurakorwe kandi twikirizangana nawe. In addition to that, ku tuba twarugayo tuti Mwiju nawe yayerumbayo. Minisita agizire ati beitu abantu bankoreka mwandumba twamugira ngu ekintu ekikuturaaza kubi omuri Sheema n'oruguuto. Ti ruguuto rwa koraasi rwonka kwonka rubaire ebitaba. Mbwenu abantu basharamu hati baka strikinga itwe nitubagambira ki? Mbwenu muhuumure gavumenti yaitu ekiriho kandi nekora kandi ninyesiga sipiika naija kukyongyereraho kwonka. Mbwenu niinyenda kusiima Naomi ahabw'okutweta. Itwe ekyatureeta aha n'ahabwa rukundo na n'okukwatanisa oku twine nk'abanyashembo. Hariho abantu aba emyaka ena abeshazire omuri Sheema omu. Abantu ababaire bamanyiire entaro, kutanyaguzana, egyo emyaka ena ebashazire. Ahabw'okuba baronzire ahu baraturukire hagira ki? Habura. Orwanju rw'amadiini tukarubinga. Orwanju orw'okutanyaguza n'abeebembezi twarubinga. Itwe nitugamba ekigambo eki ahabw'okuba tukaza Sheema hati Kateeshi nyowe ndi owa munisiparite. Hati nindwana na nyaki naninza kutamu ekitetera ngu mbajwekyere abakazi? Nimba ninfa ki? N'obu nkushutama weza n'omukimanya. Hati ahabwaki nindwana n'omukazi? Ninga Naomi ogu nfa ki nawe? Hati ekyatwire omu paramenti n'okubajwekyera abanyasheema. Nibo babaire bari abatuuka. Waayenda oshuume hariya oze Kisoro oreebe ekiriho, oreebe empungi ezikuruga Uganda, ezikuruga Congo. Hati Uganda nitu exportinga peace. Nitwe turikutwara obusingye South Sudan, nitutwara obusingye Congo, nitutwara obusingye Central African Republic, nitutwara obusingye Somalia, nitubutwara nkahi? Ahabw'okuba waaba oine obusingye, ekyo nikyo naagambira bari aha rufu rw'omukuru Kazoora, eki naagambiire abakuru aba nibagira ngu ebi twarwanire bikahinduka bikahinduka, abantu nibagira ngu ogu omushaija ou twareetsire ngu tukareeta owaaki tumugaruzeyo, naabagira nti tinkumanya bingi kwonka kushanga ngu ebigambo ebyo noobigamba okiheza kubigamba omanya ngu ka zibe eshaaha mwenda z'ekiro, ka zibe eshaaha ikumi, ka zibe eshaaha zingahe, nooza kutaaha omu busingye oshange eka yaawe abaana baawe hataine owaawe arugyeho arikukuronda, mutebeekaine oze omu musiri gwawe. Nyencakare ogaruke oimuke waaheza emirimo yaawe ogyende ojume Museveni, waaheza ogyende oshutame na ba Tayebwa kandi waaruga kujuma purezidenti waabo. Bakugurire akashera obagurire akandi. Ekyo n'ekintu kikuru munonga munonga munonga. Kwonka ebyo byona tibiratugirira omugasho mwaba mutabikozesize mukagira entunguuka nk'abantu. Ahabw'okuba akasente k'omushaho Ni kakuru. Awangye nkaba nabagambiire ngu buri mushaija aine eiraka kwonka volume n'akasente. Waaba otiinemu, tindamanya eki oraba oyesigire. Omukazi shi nomukorera ki? Waaba otiinemu omukazi nomukorera ki? Ahabw'okuba ati nyowe owangye namunyiiza, nka nangye eki nakora kibi, kwonka shi twena ohererukye Dubai, musindika Dubai amarayo esande. Hoona yarugayo nawe akyanyigira obwo taraine ekindi kiro, obwo tobwinazi. Kwonka hati iwe toyinemu, wagaruka omukazi waza kumujuma, tarazikubarira. Tibaba barara bajwaire herimeti kugira ngu omukazi atakuteera enyondo. So niteekwa kweteera obushaija tukore n'ebyo bingi munonga. Niinyenda garuka kubasiima ahabw'okuhagira movement tuza kwija omu tonde akaruru ka purezidenti tukatereeza.